Ha ja'érõ ndéve mba'éichiko Ñandejára ñe'ẽ oñekumpliha oho aja ha mba'éichiko fin do mundo hi'ag̃uíma. Serápa añete upéva? Ndépa ndépa un día rehóma iglésiape, ndépa rehóma rehendúma Ñandejára ñe'ẽ? Mba'e he'i Apocalipsis? Upépe oĩ hína fin do mundo regua oñe'ẽ aja. Ha umi ojehúva múndore, serápa rehecháma nde? Nde que reakompañáva mba'éichiko rerekóva internet che nde rógape, ha'e hína jahechapaitéma mba'épa ojehu múndore. Ha ko'ág̃a, guerra oñepyrũ, guerra, serápa oparáta, vare'a, vare'a oĩva múndore, serápa oparáta, yvyryrýi, mba'éichiko yvytu vai, tormenta, ha mba'asy ouakue, ñande que opensáva, ñande que oikuaa Ñandejára ñe'ẽ, ñande jaikuaáma ha'e oñekumpliha Ñandejára ñe'ẽ oúva. Ha ko'ág̃a jahecha lájape, jahechaháicha, ha'e hi'ag̃uimbaitéma og̃uahẽ hag̃ua. Só que peteĩ punto ha'ese ñandéve, nde que rejeroviáva, rejerovia porã Ñandejárare, jaikuaa ñande ñane korasõme jaikuaa ñande jajerovia porãpa nahániri. Oúta hína opa mba'e vaiverei ojekuaáta jahecháta. Só que ñaĩ'arã alerta, alerta-pe jajapysakárã porque upéva ojehu mboyve hína Ñandejára ogueraháta hína ha'e ita'yrakuéra. Oipe'áta múndogui ha ogueraháta. Porque ivaivéta oho hína, ivaivéta, ivaivéta. Ha oñepyrũma upe. Ha avei iñimportante ñande jaikuaa Ñandejárape ha'e tiempo ndaha'éi mbyky. Un día chupe ndaha'éi ñandéicha, ha'e un día chupe areterei. Ha upévagui tiempo ñande ha'ete ko ndoumo'ãi Ñandejára pero oúta hi'ag̃uimbaitéma hína ha'e oho hag̃ua. Che ha ñande creyente, ñande que ojerovia Ñandejára jahechapaitéma. Ha ñañeha'ã ikatumiháicha, ikatumiháicha jajesalva hag̃ua. Ha Ñandejárape jajerure siempre ñaneperdona hag̃ua avei, porque ñande yvypórango cualquier minuto jajayverejýma, jajavýjyma. Ñande ndaikatúi jaiko jajavy'ỹre, ñande pecador-tereíma ñande, ñande ha'e ojavýva. Ha upévanteko aguyruse ñande ñaĩ hag̃ua alerta máxima porque jahecha lájape hína ojehupaitéma hína las cosas. Péicha arapaha regua, fin do mundo regua.